Ангели от пения Пречистыя видевше, удивишася, како Девая восходит от земли на небо, побеждаются естества остави. К Тебе, Дево чистая, девствует бо Рождество, и живот предобращает по Рождестве Дева, и по смерти жива спасаеши присно, Богородице, наследие Твое. Дивляхося ангельския сыны, в Сионе смотряюще своего Владыку, женскую душу руками носящаго, пречисто пороче и синолепно провозглашаше: Гряди, чистая, Сыном и Богом прославлена буди. О прята лик апостольский, богоприятное тело Твое, со страхом зряще и гласом велиим вещающе, в небесныя домы к Сыну восходящи, спасаеши присно, Богородице, наследие Твое.